tickets to say 2 weeks. I'm the Premier in just going. Wedi dilio hefo fel llawer o hate am just fel hobi abnormal dyn ni'n cael. So ar y funud gyda ni Tales for Wales, so Tales in Wales yn fewn. Maen nhw'n dod pob mis yn diwedd a pob dydd Sadwrn ola. A dyn nhw'n just dod yma, just chilio allan, gwisgo fyny, dod o bwyd, bob beth fel yna. Ond maen nhw just yn chilio allan yma, maen nhw'n cael amser gret. Mae furries yn defnyddio app o'r enw Telegram. Llawer o furries yn gwneud hwnna, lle ni gallu rhoi advertisements lle i mynd. Mae yna 60 pobl yn Tales in Wales. Dim ond 4 grŵp yn Cymru. Un yn Aberystwyth, un yn Caerdydd, un yn Llandudno a un yn Bangor. Wherever you go, anywhere in the world and you meet other furries, you always fit in. This fandom has dictated most of what I've done in my life. The last 12 years or so, I've moved to where I am to be able to access meeting other people similar to us. Is that right? Mae gyd o'r characters gyda'r identity gwahanol, ond mae dipyn o bach o'r identity yn dod o fi. Roeddwn i'n 18 pan wedi clywed am y furries ar YouTube. Roeddwn i wedi hoffi'r art. Roeddwn i just wedi meddwl roedd yn cool i, wel, rydych chi'n living art. Dechrau pan roeddwn i'n 12. Rhan fwyaf o amser roedd yn celf, gyd o fo. Roedd fi jyst yn tynnu lluniau o cymeriadau wedi bod feddwl yn dda neu'n cool. Yna i symud i fyny i cael y siwt, ond rhan fwyaf o amser roedd yn celf, a mae yn celf rwan. Y person dwi yn, mae'n mynd to. Dwi yn fy cymeriad, mae'n cymeriad fi. Dwi'n gwybod sut mae o'n fel reactio ac yn sut mae yn y byd tu allan. Mae'n mynd ti jyst yn ollor o fi sydd ddim yn gallu dod allan rhan fwyaf o'r amser, hefyd mae o'n fel extravagant a mae o'n symud llawer a mae o'n siarad llawer. Dwi'n person arall, dwi ddim angen bod yn anxious ddim mwy oherwydd mae'n mynd ti ddim yn anxious. Rwy'n gwybod dipyn bach o furries allan o'r suits a meats, ond i ffrindiau, dim llawer o ffrindiau allan o'r furries. The only thing that stays consistent is we don't use our names, real life names. We always refer to each other in character. Do you mind, sir? No. They're my ears. No, that's my job. Maen nhw gyd yn jyst yn chuff, maen nhw gyda nhw dim problem na bil yna, so maen nhw just hapus. Ffordd gorau yn gallu dweud o. Mae'n neis i just gael mwy hapusrwydd, just o rownd o peth, really. Digon o bobl negatif yn dweud yma, so just i gael grŵp hapus, neis. Dwi'n gallu gofyn yn byw well, really. Can't get the staff, literally. Rhan fwyaf o amser mae handlers jyst yn ffrindiau sydd yn dod i fi pan dwi'n mynd siwtio.
jyst yn rhywbeth sydd yn gallu fel stopio fel perygls a pobl sydd yn trio dod i fyny ac harasio neu gweiddi pethau. Ac stopio fi cael y goll oherwydd dwi ddim yn gallu weld. I literally said over my dead body, yeah, you're not doing that, it's weird. Why did you think no chance? What was weird about it to you? It's the unheard of, isn't it? It's very, so I'd read online, one of my friends said it's just cosplay but a bit extreme. And it's sort of like, but once I'd read online and I thought it was a very sexual thing first of all, and I thought no chance. Yeah, he doesn't know what he's getting himself into. He just said, tough, I'm going to do it anyway. And then when he bought the suit and he put it on, I thought, yeah, okay, it's a bit weird, but we'll gauge the reaction. And when we went for a walk and you had grown men, I mean builders in lorries, beeping their horn and waving, I thought it's not a bad hobby to have, it could be worse. Mae yna un ochr sydd yn fwy not safe for work, ond I fi mae hwnna ddim yn be mae al. Dwi jyst yn hoffi gwisgo fyny ac fel just mynd fewn a tynnu lluniau a bod yn cymeriad arall. That side of the furry fandom is most of us don't like talking about it for good reason. It's brought such a shame to the community in general, but we all respect that people do stuff behind closed doors. We know that people buy suits for the sexual pleasure out of it. Mae suits yn gwahanol mewn y community NSFW. Mae nhw'n special made I pobl sydd eisiau gwneud pethau fel yna. Mae rhan fwyaf o'r community a pobl ddim yn deall beth rydyn nhw'n gwneud. Mae rhan mwyaf yn edrych y ffordd arall. Pobl yn chwerthin yn ei fyny, ond dwi wedi cael fel... Mae rhywun wedi dweud wrth I fel lladd fy hun ac llosgi hefyd, just am un post dwi wedi wneud am fy suit. Dwi'n ffeindio nhw'n very doniol, herwydd my fairy haters. Maen nhw'n galw nhw yn ei hun yn hunters, ac mae hwnna'n so embarrassing. Roedd Lupa yn 2,000 a hanner. Yeah, yeah, eithaf expensive. I'm thinking of eventually joining the actual suiting community. I've been in the furry community for years, but I'm looking at getting a suit, but I'm having difficulty budgeting, finding a good commissioner because all my characters are a part of me, and it just concerns like what if something goes wrong, because if it's wrong I don't feel like I'll feel like that's me, and then I'll have like a whole identity issue, because at the end of the day I want my characters to feel like me. Yeah, I've got Instagram and Twitter, Discord, yeah. Sales and Wales. Dwi'n teimlo fel os rydw I ddim yn furry fandom, fyddai ddim gyda llawer o ffrindiau. Mae'n teulu mawr. Mae furries yn teulu mawr I fi. Dwi'n gallu siarad I pobl rwan. Cyn cael y suit, roedd I ddim yn gallu fel
neud eye contact efo neb, rwy fi pob tro yn dawel a ddim yn siarad i neb, ond ar ôl cael o, dwi'n meddwl dwi wedi cael more confident ac dwi wedi gwneud mwy ffrindiau hefo fo hefyd. So mae yna un pobl dwi'n gallu siarad i rhywun. Mae lot o pobl yn meddwl bod dyn ni byth yn fel cymryd off ffwrdd, dyn ni pob tro'n gwisgo fo, fel dwi'n mynd around y tŷ yn gwisgo fo. Dwi ddim. Weithiau dwi jyst yn gwisgo fo yn fy stafell a wedyn dwi'n cymryd off ffwrdd. Mae pawb yn gwybod dwi'n furry. Dwi'n un o'r pobl sydd yn dweud i pawb rydw i'n furry.